To pa travay radio? Arete. To ti pe travay. Arete. Ti pe travay Radio One, mwa. 7 an mo fer Radio One, mwa, ta. 7 an, hein? Wi, 7 an. Be ariv enn ler pa pe kapav. Tro boukou zafer pe vinn anmemtan, to konpran? Wi. Tro boukou zafer, prodiksion lamizik. Pe bizin, koumadir, leve gramatin, aswar, mo travay boukou pou bann piblisite, mwa. Pou fer piblisite Galaxy, Mathieu Opticien. Tou rekord kot mwa mem. Wi, se bann son la, koumadir la. Tou zot piblisite ki pas lor radio, wi, tou, wi. Tou, tou. Mem bann lavwa off to tande. Non, piblisite la net, to pe fer pou radio, sa, non, sa pou twa? Apar. Sa pou twa apar. Apar, wi. Be to fini bat enn kanpagn Galaxy. Pe bizin leve gramatin pou al radio la, la. Difer. Pa pe kapav. Pa pe kapav. Laba se son mem sa. Hein? Bann zafer son mem laba. Wi, mo ti dan son mem, mwa. Se mwa ki ariv enn ler pa kapav, be to fini aswar, sipa 10 er aswar, to pe sot radio. 11 er to bizin zwe lakaz Kaskavel, 1 er to bizin zwe OMG, to bizin retourne, gramatin to bizin re al radio. Pa kapav, lekor pa swiv. Wi, non, lekor pa swiv, lekor pa swiv. Enn moman to rod. Wi, aster mo ena recording, twa artis la. E lasemenn mo bann bat sa. Wi. Mo bizin mont zot lamizik. Bizin fer tou sa la, be ariv enn ler, bizin al lopital tou, admet tou. Wi, be parski prodiksion son la mem, kan to pou konsantre, pa kapav, pa kapav, pa kapav, pa kapav. Be avan, ti fer enn de ti prodiksion, ti pe fer korek. Aster la, pe ariv tro boukou. Enn semenn, sa koze son pe fer la. Tro boukou, tro boukou, pa kapav. Pa kapav. Ah, e boukou pe trase, non? Non, trase pe kapav trase, se mwa, mo lasante. Non, mo dir, kan to kit laba, mo pou pe trase, se. Kouma kite lerla, mo korek. To alez, se konsantre sou, alez, wi, wi, wi. Ti pe kit, kwa, ti pe kit, kouma dir, lor papie, ti pe kapav fer tou sa la, twa. Mo dir, wi, be mo pou retourne latelie, mo pou, wi, korek sa, wi. E, lekor, pa enn masinn li, an? Pa resi, pa resi. Ena zour mo pe roule, aswar mo pe retourn lakaz, mo dir, pe retourne. Ena kou pa pe trouv sime, wi. Pe trouv, mo dir, pa pe trouv nanye, pa pe kone si pe roule. Wi, be lekor fini laba. Wi, inn fini, lekor inn fini, fini net. Wi, wi, wi. Somey, mank somey, travay, travay. La, mo dir, be, mo anvi fer tou, be bizin aret enn ladan. Wi, wi. To, vwala. Be radio la, mo, pa pou mwa. Wi, normal, to sa. Mwa, to, vwala, wi. La, mo konsantre lor mwa. Konsantre lor mwa. Aster pli, mo pe gagn vwayaze tou. Mo ti radio, pa gagn vwayaze. Forse mo ti pe al Rodrig, mo ti pe retourne. Non, radio, mo panse enn ta dimoun, mo pa ti pe tro konn twa. Wi, non, mo gagn sa kliyantel radio la, mwa. Wi, wi. Mo kre sa koneksion radio la. Lodians radio la, mo gagn li. Wi. Me apre, apar sa, to pa gagn vwayaze, non, ni. Wi, non, wi, wi. Ale, ti ekoute pou kapav vwayaze par an, me radio pou donn twa konze. Wi. Me ki, tou le mwa, to gade, le mwa konze, mo bizin vwayaze, me nek sa pou travay. Wi, wi, wi. To, vwala. La, tandi kouma mo large. Dubai, nou fini al de fwa. Langleter, nou pe ale la, Lafrans, nou pe ale, Kanada, nou pe ale. Sa, si to, bann la donn twa tiket, tou zafer la. Tou, plis pey mwa tou. Plis pey twa tou. Plis pey mwa tou. Tandi radio, to pran konze, bann la pa pey. Pa pey mwa. Bizin pey tiket tou. Wi. To, vwala, dan beze, wi, wi. Tandi ki la, mo pran enn bon desizion, kouma dir. Ah wi. Mo pran enn bon desizion, me selman mo laport pa ferme okenn plas, to konpran la. Wi, wi, be to gard enn bon soz, enn bon koneksion, mo malad. Anmemtan ki mo malad, kan mo malad la, mo ti gagn bann papie dokter, mo gagn ta zafer, mwa. Ti bizin al fer tes, lot parsi, vwala. Dokter dir mwa, "E, seki ou pe fer la, la, ou pou al mor sa." Wi, wi. Dir mwa, seki ou panse ou bwar medsinn, medsinn pou tini ou pou kapav fer tou sa la, la. Dakor. Li dir mwa, non, li dir mwa, ou bizin gete, ou swazir, ou, li dir pa sinon ki diskour pou vinn get mwa, pou dir mwa ou malad, be. Me mem, mem sa, mem sa, mem diskour. Wi, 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 li dir mwa, non, be. Lerla, kouma mo arete vremem, zoli net. Mo korek, selman, ler get mwa radio, dir mo malad la, mo dir, mo ena pil la, mo dir, be, mwa pou gagn kontign travay la, be, lasante dan bes, to konpran la, be. La, mo dir, mwa vremem, non, plito to get to lasante, me selman kouma to bien, apre to revini, be, wi, be, kan mo bien, nou rete. Pa vinn ditou. Pa vinn zame, wi. Enn sel ane. Konbien tan to gagn arete la? Gagn 1 an edmi par la. 1 an, perfek. Wi, 1 an edmi, pa lor 2 an, kouma dir. Wi, wi. Wi. A dir, wi, atann, Dylan pa tann. Li pa tann. Dylan nek pe vini, pe dir, wi, pou sante, sante. A, pa tann. Non, be plito koumsa, ta. Plito koumsa, nou pli serye, wi, to alez. Parski to pa kapav, kouma dir, nek, se vremem lasante. Non, ki lasante. To travay, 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 to dir, wi, pe fer, pe fer lot. Non, be to gagn kas sa, to pe kit kas sa, dokter apre. Wi. To pe kit kas sa, dokter, medsin. La, si ena fwa to kapav, kouma dir, la, si manke tou la, non? Manke tou. Eh, be bizin al dwa dokter, tou sa, la. Sakrifie inpe, la, ti gagn alez, we, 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 ena to letan pou twa, letan pou fami. Wi, wi, wi. E seki pli serye, to pa depans kas mem par zour. We, we. Dir, si mo get bien, kan mo ti pe sorti, mo ti pe al travay radio. Pas McDonald, pas laba, lesans, lot, lot. To konpran la, ariv enn ler, sipa 4 er. Pou al manz enn gato, pou al manz enn sokola, pou al spageti, bwar enn ti kafe, pa swa kas pa'nn fini. Me mo res lakaz, mo aste enn baget gramatin. Me baget la, mo manze an de kou, dia. We, gramatin, mo manz enn kou, 3 er, mo manz ankor enn kou. Tanto, direk, aswar, mo kwi manze. We. Kas inn reste, mo pa... Se enn ti sware, drese, we. Me mo pa'nn servi okenn kas ditou. To konpran, si mo kalkile kan mo res lakaz, mo pa servi kas ditou, ta. To pou sorti enn fwa bien rar, mo dir, to pou al fer enn depans. Kot pou ale, we. Forse, linz mo'nn aret aste. Linz mo gagn sponsor. We, sponsor. Soulie sponsor, linet sponsor, tou mo gagn kado. Pa bizin aste nanye. To konpran, be mo korek mem mwa. We. Mo pa depans kas, to konpran? Enn kote, pli bon, we. Pli bon, pli bon tou. Ta mo'nn kalkile vremem, selman mo'nn pran mari bon desizion. We, mo'nn pran mari bon desizion. Me ariv enn ler dan lavi, kouma to bizin ariv enn pwin kot to dir, la, mo bizin pran bon desizion. We, mo bizin kone. Pran risk, kouma dir. We, we, mo bizin kone. Se enn risk, sa. Mari risk. Parski radio, to kone, sak mwa, to kone, to pe, to lapey, to lapey, to lapey, ti loan, to pe gagne. We. Me la, la, mo pran loan la, avek tou travay la. We, we. Mo dir, mo fer lamizik, mwa. La, mo studio, mo fer lamizik, epi pa pou kapav. We, we. To vwar? Donk, ena enn ta demars. We. Sa, enn bann problem ki ena dan Moris, sa. Wi, kan to enn artis. Kan to enn artis, li mari difisil. To gagn mari problem. To va dir, bann la, we, be mo enn santer. Zot, be santer, pourtan, lindistri lamizik, li avanse, nou bizin dir dan Moris. Aster, li pe koumanse. To konpran? Li pran lanpler, tou, boukou pe, kouma to pe dir, pe vwayaze, pe lot, lot. Aster, we. Me selman, eski li idantifie kouma enn anplwa? Nou pa kone. We, parski to al dir bann la ki to fer. We, we. Get mwa, enn lepok, mo ti pe zwe dan enn fim. Mo fek fini lekol, mo gagn enn fim. Mo pe travay full time. Pa pe zwe la, non? Hein? Pa pe lekol la. Eh, vre? We, we. Eh, ti fini koumanse la? We, lekol. We. Enn lepok, mo fer enn fim, mo fini lekol la, mo gagn lokazion pou zwe enn fim dan Moris. Mo fer akter. We, akter. We, to ti enn akter, twa. We. Parski mo ale, mo ti al fer bann demars, pa ki demars mo ti al fer, mo dir, be ki ou travay? We, we, we. Pou labank, mo ti al enn kont labank, be ki ou travay? Be akter. Sa, li pa soz, mo dir, pa akter. Mo dir, we, be mo enn akter. Be vremem, mo pe fer akter, mo pe fer. Li dir mwa, be non, be pa kapav met akter. Mo dir, met self-employed, mo dir. We, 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 pa kapav, to pa pou gagne. Li pa idantifie, tandis ki pa fasil, to konpran. Me selman seki bon, li pe avanse. Pe avanse, pe avanse. Kouma eski to get bann ansien artis ki ti ena, bann ansien ki sort sega, et cetera, lot, lot la. Se pa ti parey kouma nou pe viv aster. We, we, we. Aster inn sanze boukou. Aster to pe kapav met to lamizik lor platform, to pe kapav gagn viv lafin di mwa. To pe gagn to reveni, we, to pe kapav. Apre mwa, mo gagn bann zwe dan weekend, et cetera, be nou al zwe diskotek, sa la, partou. Nou pe gagn nou reveni, nou, to konpran, ek lamizik. Apre mo fer recording lasemenn, sa la. We. Mo record enn ta zafer, enn ta piblisite, enn ta lot, lot, to konpran, mo kapav, mo ase, mo gagn ase reveni, kouma dir, pou mo kapav viv, to konpran. We, we, we. Mo bizin fer 18 kiksoz pou mo kapav viv, to konpran. We, konpare ek lontan, kouma dir, ti bizin fer mason enn kout, al sant enn kout, pa ti tro fasil, pa ti fasil ditou. Pa ti fasil kouma aster la. Aster la, mo trouve, kouma dir, nou pe kapav viv ar lamizik la, to konpran. Pa pou tou artis, mo pa kone, me se pa, pou mwa, mo pe kapav, to konpran. We, we, we. Mo pe kapav, me mwa, mo trouv li serye kouma mwa, to konpran. Aster, pa kone dan lavenir ki'nn rezerve pou nou, nou pa kone. Kapav al pli lwin ki sa ankor, to konpran. We, normal. Parski nou ti ena vizion la, nou, to konpran. Nou ena vizion la, nou kone kot nou ena pou ale. We. E ziski, kouma dir, nou pa kone si pa li pou pas kouma nou panse. To konpran? We, we, we. Sa nou pa pou kone, me selman, si dan vizion ki mo ena, mo kone kot mo pou ete dan 20 an. Be mo pou travay pou sa, to konpran? To ena enn direksion, we, mo pou travay pou mo kone kot mo ena pou ale, to konpran? Samem ki mo'nn fer depi toultan, zordi mo'nn ariv ziska kot mo ete zordi, to konpran? We. Konbien tan to fer lamizik? Depi tipti? Mwa, depi zanfan, ale met li depi laz 15 an, dizon. To enn premie dan lafami, ouswa ti ena avan dan lamizik? Non, mo tousel, mwa. Tousel? We, tousel. Pa ti ena gran la dan enn kout dwa? Mo panse inflians kamarad. Kamarad. Mo panse inflians kamarad, depi kolez, on va dir, sorti, kontan bann zafer nightlife, kontan bann zafer DJing, et cetera. Apre lamizik, mo ti dan konservatwar, mo ti kontan aprann lamizik toultan. We. Mo ti ena enn ta profeser lamizik dan mo lavi, mwa, to konpran. Savedir, sort laba, vinn isi. Toultan mo ti aprann lamizik. Ziska ler mo ankor pe aprann lamizik. To zwe bann instriman, tousala? Mo zwe tou linstriman ki to kapav panse. Tou? Pa tou. Non, me la, mo zwe piano, lagitar, enn ti kit batri, et cetera. Me sa, mo deza, seki mo kontan, to konpran. Me samem ki ed mwa pou fer mo lamizik ki mo fer zordi, to konpran. Selman aster kan to va fer enn recording, to fer tou zafer vinn dizital aster. Wi, tou zafer vinn dizital, me selman to bizin konn sa bann zafer la. Wi, de baz. Selman pa direkteman lontan, pran lagitar, bizin Enn de kou mete. Enn de kou mete. Parski selman mwa, mo pa fer li toultan. Me ena bann kamarad mizisien ki nou partisip dan bann lamizik ki mo fer, parski sinon tou lamizik li kapav resanble. Wi, wi, wi. Si mo pena linspirasion enn zour, to konpran. Me ena lezot ki ena pli zoli inspirasion ki mwa. Wi, wi. To konpran. Fer mwa enn lagitar, mo pou met li mo mem. Li pou serye, li petet pa serye, li zoli li. Me si enn lot kamarad ki mizisien, li so linspirasion pa parey mwa, li plis, li aport sa lenerzi la dan mo lamizik. E lerla ki to pou tann lamizik la, kan to pou ekoute, to pou dir, "Eh, pti la so lamizik serye." Serye, wi, wi. Zoli, to konpran. Me nou amenn boukou orizinalite dan lamizik morisien, kouma dir. Wi, wi. Pa fer tou elektronik, elektronik mem. Nou fer boukou melanz. To kapav tann enn bas pe zwe reel, enn dimoun, enn mizisien mem ki pe zwe, to tann enn lagitar ki pe sonn reel, parski vremem enn mizisien ki pe zwe, to konpran? Bann zafer koumsa. Me nou lamizik li koumsa zordi. E mari boukou dimoun ki pe ekout nou lamizik zordi. Pa zis Moris, partou. Partou. Kan to get lor platform, kan to gagn bann rapor, to trouve ki boukou dimoun lezot pei, ki to pa konn pei la mem kot li existe, mo pa ti kone, mo ti pa bann pei apel sa non la. Wi, wi. To konpran, me selman dimoun pe ekout nou lamizik laba, to dir, "Eh, me mari serye," to konpran. Pa ti atann, mo dir. Wi, wi, to pa kone. Enn ti Moris, kouma dir. Wi, wi, wi. Me selman Moris, kote lamizik zordi. For, sa. Mari for, bizin dir. Wi, wi. Parski to get sa kantite artis ki konn Moris la, bizin dir, gras a nou mem, kouma dir, ki bann artis konn lamizik Moris e konn Moris, to konpran? Apre sa kantite klip nou fer la osi. Trwa kar klip inn tourn, be, anfin, tou nou klip inn tourn Moris mem. Be mwa, mo trouv sa enn piblisite pou nou pei mem, to konpran? Parski tou sa klip ki'nn sorti la, be, to trouv zis zimaz Moris mem la, partou, partou. Pa enn sel plas, partou, partou. To trouv laplaz Moris, to trouv sime Moris, to konpran? Be Moris zoli. Be sa mo panse, bann la kontan vinn Moris, wi, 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 wi. Parski mo trouve. Me ziska ler, ki to panse to meyer travay, kouma dir? Meyer travay ki mo'nn travay, pou mwa, meyer son ki'nn sorti, to pe dir mwa. Wi, wi. Mo kontan enn son ki nou'nn fer pou Donovan, ki apel Bizin Lamour. Wi, wi. Sa son la, mo mari kontan parski nou'nn travay boukou mizikalman, nou'nn fer preske tou noumem. To konpran? Kouma dir nou, savedir, mo ena mo lekip, Wave Empire Music. Wi, wi. Wave Empire Music, se mo label de mizik ki pena zis mwa ladan. Ena twa, ena mwa, AVS, avek Sis, wi. Nou trwa, nou fer lamizik ansam. Pena boukou dimoun, kifer pena boukou dimoun, parski pou nou pa gagn problem kan nou ena pou diskit enn bann zafer, to konpran? Bon, wi, wi. Parski dan lamizik, ena boukou ki, mo kapav dir, mo kontan lagitar la, AVS kapav dir, mo pou tir lagitar la, mo dir, be mo pran letan pou met sa, to konpran? Wi, wi, wi. Lager kapav leve. Wi, wi. Me selman nou trwa, nou pa gagn boukou sa bann problem la. Si to ti enn lekip kouma dir, se 15 dimoun. Pou to fer enn son a 15 dimoun. Wi. Bel lager sa. Sakenn so lide, sakenn, wi, bel lager, to konpran? Wi, wi, pa sakenn deklor pli kone ki sa. Wi, to konpran? Be nou, nou trwa, seki nou fer, tou seki nou fer, tou seki nou realize ziska ler, mari boukou son nou fer, hein. Nou travay mari boukou artis. Big Frankie, Madi, Mister Love, Billy Gann, Oeson, mari boukou, mari boukou, mari, mari boukou. Maeva, Yohan, Donovan, Ti Alexandre, mari boukou. Enpe de tou artis ki ena dan Moris, wi, wi, bizin dir tou, bizin dir tou, bizin dir tou. Apar bann ansien, pa tro. Wi, wi. Bann ansien, pa tro, parski zot fer boukou sega, et cetera. Nou pa'nn travay boukou sega, nou. E mem sante lapriyer osi, nou fer Omdia. Wi, Omdia, nou fer, non? Wi, wi. Nou fer pou Grand Bassin, de lane a swiv, nou fer pou Omdia osi. E sa nou pou gard li enn, nou pou sey gard li, me tou lane nou fer enn. Enn, kouma dir. Kouma dir, nou fer enn pou Grand Bassin la, pou marse Varatri. Nou pou sey fer enn tou le lane. Be nou gagn lokazion travay ar mari boukou artis. To konpran, nou gagn, be pou to travay tou sa artis la, to bizin, kouma dir, pa tousel, to konpran? Wi, wi. Parski zordi, li pa fasil, kouma pou to fer kiksoz tousel, to ena Instagram, to ena Facebook, to ena paz Facebook, to ena TikTok, to ena enn ta zafer, to konpran? Be pou to resi market tousala, to tousel, to pa pou kapav. Si to kalkile, to mem to pou fer lamizik la, to mem to pou fer recording la, to mem to pou al lor tournaz klip, to mem to pou fer to rezo sosio, to readmet klinik. To readmet klinik, to konpran, pa pou sanz nanye, to konpran? Wi. Pa pou sanz nanye, me seki inn arive, nou lekip ki nou ena, sakenn okip so parti travay, to konpran? Wi. Si mwa, mo'nn okip kote recording, mo'nn fer tou kalite lamizik, mo'nn fer gitar, mo'nn fer lot, lot, mo pa avoy Sis. Sis pou konplet travay la, li pou fer so mixaz, li pou fer so mastering, lot, lot. AVS pou okip lot kote, li, li pou get enn kou si pa laranzman bon, li pou refer laranzman la si pa bon, to konpran, kase, ranze. Sakenn so responsabilite, sakenn fer so zafer, me selman kan to gete, travay la kan pe vini, kan li pe sorti, genuine. Dimoun pe kapav swiv nou, pe kapav trouve, dir, be, bann la pe fer enn travay mari serye, to konpran. Me samem ki, koumsa mem ki mo trouve ki nou pe avanse dan lamizik, mwa. Ek mwa dir, get twa, twa to fer to bann son orizinal, twa. Wi. La, ena enn beze, anfin, pa enn beze, enn buzz ki mo trouve resaman. Wi, wi. Lor, sipa, zafer cover, cover, sipa ki ete. Wi, bann zafer kopie, lot, lot. Ki to panse lor sa? Parski mwa, mo pa tro dan lamizik. Mwa, mo trouv li, li ena so bon kote, so move kote osi. Wi. Parski get twa, dizon, to enn artis. Wi, wi. To artis mem, to fer enn son. Wi. Aster trouv enn lot, san permision, li pran mem son, li pe mete. To pa kontan, twa? Wi, pou mwa, mwa ti pou kontan. To pa kontan. Mwa ti pou kontan. Sirtou si mo dan mo pei mem la. Dan to pei mem. Li fer sa. Me si ti enn lot pei, ti pou enn fierte pou mwa, kouma dir. Si pou enn lot dimoun pe repran mo lamizik, mo ti pou mari kontan, parski mo dir, ebe, savedir to kontan mo lamizik. Wi, wi, wi. Me pa fer kas lor mo latet. Sa mwa pou kontan. Wi, wi, wi. Ah, definitivman. Mo fer mo lamizik, mwa, mo gagn 50 000 roupi. To pran mo lamizik mem. To fer pa milion. Li pa tro korek dan sa fason la. Wi, mwa ti pou tro kontan, me selman, pou mwa, mo toultan dir koumsa lamizik enn partaz. Be si mo trouv enn lot dimoun inn trouv mo lamizik mari zoli, be inn anvi fer sa, be li demann enn ti permision, dir, be, wi, wi, demande, wi, wi, mari kontan to lamizik. Parski mo ti tann osi, mo pa rapel ki artis ti dir sa, kwa Bombo, mo pa rapel, sa la. Wi. Zot anvi pran permision la, me selman zot pa Zot pa kone kot sa bizin pran permision la, kouma bizin al avoy enn mail, label ki fer sa la, et cetera. Wi, parfwa li vinn konplike osi. Me pena kikenn ki kapav ed zot dan bann zafer la, to panse? Mo panse si, kouma dir, enn artis, li ti ena so manager, sipa ki. Wi. Be, sa enn travay enn manager, parski mwa, mo'nn kotway boukou artis internasional, kouma dir. Enn zafer fezab selman. Enn zafer ki nou trouve ki bann artis deor, zot pa tousel, kouma nou dir, zot ena, sipa trwa avoka, enn manager, enn community manager, zot ena enn ti lekip ki ar zot. Wi. Savedir, li enn artis, to bizin res enn artis. To pa kapav fer tou zafer, kouma nou ti dir, wi, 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 to konpran? Savedir, pa Bombo so travay sa, pa Ti Alexandre so travay sa. Sa travay la, se travay, si zot ena enn manager deryer, enn ti lekip deryer, se zot ki bizin al resers sa bann informasion la pou zot. Wi. To konpran? Bann la, zot bizin gagn inspirasion pou fer lamizik, zot samem tou. To konpran? Se sa ki enn artis. Enn artis, li bizin leve gramatin, gagn so inspirasion pou fer so lamizik. Pa aster li pe bizin al ekrir mail, al avoy sipa ki label, pa kone kisannla. To konpran? Li vinn enn konplikasion. Me dan Moris, mo panse, ziska apre nou pou kapav evolie dan sa fason la, dan sa simin la. Me la, pou lemoman, li pa koumsa. Zot osi, zot, mo dir, boukou bann artis kapav, zot pa kapav afford enn manager osi, dan enn sans. Sa osi. Parski pou enn manager, to bizin donn enn lamone. Wi, exakteman. Parski pou sa, li panse, wi, pou lekip fonksione, bizin ena tou sa la, me mo panse nou pa ankor ariv sa nivo la. Pa ankor ariv sa nivo la. Me mo panse li pou arive dan bann letan ki pe vini. Parski nou enn tigit an retar mem nou. Me selman dan retar la, nou seye, kouma dir, mo trouve nou swiv, nou swiv. Wi, wi, wi. Nou pe kapav swiv, to konpran, me mo panse ziska Parski enn zafer, kan pe fer enn cover, wi, pe fer enn cover, se pa enn pran lamizik, me pou bann la pe refer li, pe fer li parey, pe fer li bien, plis kan pe fer cover la, pe fer enn gonaz. Li pa, wi, pa pe fer li vilin, pa pe fer li bom. Pe fer enn zafer serye. E to pe fer li mem kalite, e to pe fer li pli bien tou. Me dimoun parfwa, zot pa realiz sa kalite prodiksion to pe fer la. Wi, sa. Wi, me enn kopie, wi, wi, enn kopie, wi, wi, enn fer cover, me enn gro travay, mo panse, deryer, pou resi fer tou travay. Wi, li demann letan, li demann. Malgre nou pran, dimoun la pe pran mem melodi, mem flow, wi, mo dakor, nou sanz zis parol la. Me selman kanmem, ena enn prodiksion deryer. Wi, wi. Ena enn letan deryer. Ena mem parol la pou lamizik ki fer, wi. Me swa la, dimoun, se enn kestion gou sa, to konpran? Mwa, mo trouv enn kestion gou, li parey kouma manze. To kontan manz minn frir, mo kapav pa kontan manz minn frir, mwa. Wi, wi. Me li parey pou lamizik osi, to kapav kontan ekout sa lamizik la, me mwa, mo pa kontan ekout sa. Wi, wi, sakenn so. Me mwa, mo dir, seki mwa, mo ena dan mo latet, mo dir, be si dimoun la, si ou anvi ekout sa, ou ekout li. Si ou pa anvi ekout li, ou al ekout enn lot. Li parey kouma to kontan manz minn frir, mo pa kontan manz minn frir, mo pou al manz enn lot manze, mwa. Wi, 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 to konpran? Li parey, li. Se zis ki, bon, dimoun li koumsa, li pou Sakenn pou dir so lopinion, sakenn pou dir. Exakteman, wi. Nou bizin pran li kouma li pe vini koumsa, me to pa kapav dekouraz enn artis. Si enn artis pe dir li pe fer cover, pe fer bann zafer koumsa, me kan dimoun pe koz sa, li dekouraze, li arete, sipa ki, be, Mo pa trouv sa serye, mo pa trouv sa bon. Mo kontan, koumadir, okontrer, pran li pou enn fierte pou twa dir, ebe, mo'nn kontan sa lamizik la de video, me mo'nn anvi fer li dan mo manier, mwa. Wi, wi, wi. Malgre sa, ena pe kopie li parey pou parey. Sa pa tro korek. Me si, koumadir, arive zot pe kapav fer enn ti modifikasion, modifikasion, e amenn enn ti inspirasion, to osi ladan, be, pou kopie, to pe kopie mem, be. Enn ti zafer, azout enn ti zepis ar li, to konpran? Konbien minit inn arive la? Fini 20 tou? Tchou. Tchou. Intro pa gagn tan fer. Fer lintro, koumadir, Konbien minit li bizin ete? 30? Enn trantenn minit. Wi. Nou fer enn ti intro. Donk, wi, nou mari koze tou. Donk, mesdames et messieurs. Non, me apre, koup, apre. Dakor, ale. Bienvenue dan nou nouvo epizod de Koz Twa. E zordi, se Edilène ki vinn koze ar nou. Kouma nou trouve, intro la, finn fer inpe apre. Se kase ranze, nou koz mari 20 minit, fini koze. Wi, wi, wi. Bann koze serye. Wi, wi. Sinon, bon, aster mo demann twa ki manier, to bien? Wi, mwa mo bien. Lasante bien, nou fini koz lasante, wi, wi, aster to bien, koumadir. Non, nou fini koze, se bann dimoun pa ekoute la. Wi. Sinon, bel soz, nou resi zwenn finalman. Nou resi zwenn apre boukou letan ki to'nn telefonn mwa, apre to'nn pa vini, apre mo'nn revini. Wi. Mari serye, mersi boukou, to'nn deranze, to'nn vini. Wi, ta. Met enn dialog serye. Ti kapav perdi tou. Perdi tou, non? Wi, Google Maps, sime pe kase, sime pe kase, enn mam dir mwa met aryer al par laba, rant dan lot sime. Resi ateri isi. Resi ateri. Mo espere to resi konn sime par lakaz. Taler nou gete, wi. Wi, se bon, la nou koz inpe lor bann zafer mizikal, lot, lot, lot. Enn zafer mo ti anvi demann twa. Wi. To surnom ki ete? Mo surnom, mo apel Tchelapen. Tchelapen. Edilène Tchelapen. Parski mwa, mo konn twa depi ase lontan. Mo konn twa lepok Edilène Faya. Wi, sa mari lontan net, mari lontan net lekol sa la. Me apre nou gagn bann problem lor platform kan nou bizin anrezistre non la. La pa gagn. Ti ena tro boukou dimoun ki apel Faya la, koumadir, avek enn H deryer. Wi. Me lerla, tandis ki sa Edilène Music la pa existe mem li. Li pa existe, wi. Wi. Pena mem sa, pa, wi, pena. Wi. Ti zis mo tousel. Lerla mo'nn met sa parski lerla mo gagn fasilite lor platform, sa la, kan mo bizin met mo non, mo gagn boukou fasilite. To pa gagn sagrin, koumadir, pou sanz non la osi? Non, mo ti pa, mo trouve avek levolision, ti bizin vini mem. Ti bizin vini, ti bizin vini mem, parski ti akoz anfan, kan nou met sa non la, pa ti atann ki pou ariv sa. Wi, wi, wi. Mwa, mo ti pou ete zordi, mo pa ti kone, mwa, ti pe batine. Kouma to ena pans sa Faya la, ekout, met la Faya, wi, lepok lekol, mwa, to konpran, lepok lekol, me ti enn non, koumadir, wi, ti pe tandans sa, to konpran la, me apre, lerla, mwa, lepok lekol, to kone, mwa, mo ti pe gagn sorti kot mwa, kan bann zanfan pa ti pe gagn diskotek, sa la. Mwa, laz 15 an, mo dan diskotek, mwa, to konpran. 15 an, to fini. Me kan mo rant lekol, lindi la, bann la dir, "Twa, to ti laba, twa, to ti dan wikenn, to ti tel diskotek, tel zafer." Be nou, nou pa gagn al la, nou, to konpran. Be la kone mo ti dan la Faya mem toultan, mwa, to konpran la. Be anou la, nou reste, to konpran. Be apre, ale, ale, la, kan nou bizin, koumadir, restriktir partou, fer bann lamizik profesionelman, et cetera. Lerla nou bizin sanze. Bon, wi, Edilène Music la pli, koumadir, li pli profesionel. Wi. To konpran, wi, la, vinn koumsa. Wi, se, wi. Sinon, ki bon proze ki to ena an se moman? Proze, nou pe anvi travay avek bann artis internasional inpe. Nou deza pe fer li deza. Parfwa to pa pou trouv nou non ladan, me selman se nou ki'nn fer lamizik, se nou ki'nn fer tou zafer. To konpran, me bann la pey nou, nou gagn nou royalties atraver sa. Deza nou pe travay avek bann artis internasional, nou fer bann son osi. La, pou dir bann non la, li ase gran, gran non. Me pa tro kontan dir mem. Me nou ena bann son ki nou avoy pou DJ Snake. Pandan pa lontan, si li swazir enn son ladan, nou pa kone. Wi, wi. Me pa kone si pa li pou met nou non, me touzour, nou pe fer bann travay ki nou pa avoye, parski si to pa kone kouma dan Moris, ena boukou music producer ki fer bann lamizik pou bann gran, gran artis. Wi, wi, wi. To konpran? Si mo dir twa Kalash, to kapav krwar mwa. To konpran? Me ena mari boukou ankor ki, dan lemond, li koumsa, to konpran? To fer lamizik, me to pa pou trouv to non, twa. Li kouma bann ghost production, kouma dir, to konpran? Wi, wi. Me pey twa fer travay la, pey twa, to fer travay la, bann la pran li, to kapav tann J Balvin pe sant lot lamizik. Wi, wi. To kapav tann sa bann zafer koumsa la. Mo pe donn twa bann lexanp, to konpran? Me pou mwa, mo pe anvi travay ar bann artis pli ankor, pli gro artis ki mo kapav travay. Sa mo bi, parski mo fer lamizik. E mo aprann lamizik toulezour. Ziska ler mo ankor pe aprann lamizik, me mo pa aprann pou nanye. To konpran? Mo anvi aprann ziska, kouma dir, ariv enn ler, mo trouv mwa inn ariv mari lao, mari lwin, mari ot. To konpran? Dan lamizik. Sa ki mo bi. Tou le lane, mem bi ki mo ena mwa. Sa mem. Sa mem to bi. Wi, tou le lane. Ki to pli kontan fer? Prodwir lamizik ouswa DJ? Ofet, DJ, mo fer li pou propaz mo lamizik. Wi. To konpran, mo gagn lasans pou fer li. Pi mo pli kontan prodiksion lamizik. To pli kontan prodiksion? Wi, parski mo pli alez kot mwa, mo pena pou sorti, mo pena pou atann ki ler mo pou zwe. Inn ariv 3 er dimatin, aster pou al zwe la, to fini fatige, debout lot plas. Me selman, li enn lasans pou mwa, dimoun gagn trouv mwa. Dimoun pe trouv mwa, pe konn mwa, pe konn mo vizaz, pe konn mo figir. Tandis ki si mo ti pou res dan studio kot mwa, lakaz, mo kontign fer lamizik, lamizik mem, dimoun pa ti pou trouv mwa otan, to konpran? Me pou mwa, li enn lasans. DJ la, kouma dir, li enn lasans pou mwa ki mo pe gagn lokazion propaz mo lamizik mem. Wi, wi. Si kan mo al zwe, mo met mo bann lamizik ki mo'nn prodwir mem. Dimoun tann bann lamizik la plis, e li enn fason pou mwa, pou mo lamizik mars pli bien. Apre, to trouv reaksion bann piblik, si mo panse. Exakteman. Parski kan to met li online, to forseman trouv. Wi, me kan to pe, kan to trouv bann la pe sante, sa, se enn lot feeling. Wi, wi, wi. Enn fierte tou. Wi, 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 wi. To ena kit set, mo dir, kit konser oubien kit seki to anvi, me Mwa, moman ki pli mark mwa, Dubai, kan mo ti ale, se bann dimoun ki vreman mo pa konn ditou. Se bann Morisien ou sa bann Bann Morisien mem. Morisien. Anfin, melanz selman, ena Morisien, me bann Morisien, sa vinn zot bann kamarad tou. Wi, wi, bann kamarad la, se pa Morisien, se bann etranze mem. Me kouma dir, get dan Moris kot mo ale. Mo trouv tou bann dimoun ki mo abitie trouve, tou bann kamarad mem, tou bann dimoun ki, sa mo pou sot dan enn klib, mo pou al dan lot klib, tou le semenn. Mo pou trouv bann mem, mem dimoun, zot deza konn mwa, mo pou trouv zot, mo deza kone kouma li pou ete, kouma li pou pase, to konpran. Tandis ki laba, kot to pe ale, to pa kone mwa, tou nouvo, wi. Pou marse, mo la pe met ta zwe laba, zot pou kontan, laba, enn stres tou, wi. Wi, enn stres mem. Me selman kan nou koumans zwe, kan nou pran nou pavion Moris, to pe leve, kan to trouv bann dimoun la pe respons, mo dir, "Eh be, mo pa konn zot, zot pa mem konn mwa, me ena ta dimoun pa konn mwa," to konpran la? Premie fwa ki zot trouv nou laba, dan Dubai, dir, "Eh be, bann la." Wi. Wi, sorry, nou koup enn kout. Wi, nou repran. Wi. Wi, sa nou ti pe koze, me nou pa atann, kouma dir, bann Wi, ki bann dimoun ki pa to laz osi, zot konn twa. Wi. Zot get twa, zot apresie twa, zot kontan twa, kouma dir. Twa pou kone twa. Fode kan to gagn lokazion pou sorti dan sa bann fet la, to ale, la to trouve, dir, "Eh be, vremem, seki to pe fer li bon," to konpran? To pe fer nanye ki dimoun pa kontan twa, to konpran? Be, pou mwa, li enn mari fierte. Mo mari kontan, kouma dir, ki dimoun pran mwa koumsa, dimoun kontan mwa kouma mo ete koumsa, to konpran? Mo mari kontan mo'nn tom dan sa kategori, dan sa domenn lamizik la. Wi, wi. Aster, kouma sa per twa ek Emana, kouma dir, inn forme? Zot deza kamarad, zot, oubien atraver lamizik? Wi, depi zanfan nou kamarad. Ah, depi zanfan nou kamarad? Wi, depi zanfan, kouma nou fer lamizik, nou zwe dan maryaz, aniverser, partou, partou nou ale ansam. Depi tipti, to konpran, nou fer boukou, nou zwe boukou partou, diskotek, partou. Depi tipti, nou koumsa, nou, to konpran? Wi. Zot bien pros, sa ve dir. Wi, nou bien pros. Wi, wi. Partou kot nou ale, nou ansam mem. Me kan dimoun trouv nou pe zwe ansam mem, kouma nou dir, gagn nisa, kouma dir, to konpran? Be dimoun vremem gagn nisa kan trouv nou ansam. Wi. Kan tousel osi, nou, lontan nou ti pe zwe tousel, sakenn so kote, par si, par laba, sakenn. Li pa ti parey. Kouma li pa mem vibrasion, to konpran? Me zordi, kan to trouv nou ansam, kan nou pe zwe, dimoun la mem pe gagn enn vibe, kouma to trouve sa, to konpran, to trouve. Wi, sa koneksion zot ena la, wi, wi, to trouve kouma bann dimoun la mari kontan, kouma dir, zot gagn anvi danse ansam ar nou, parey kouma nou pe fer, zot fer parey, to konpran. Wi. Me, ayla, nou pe roul koumsa. Li pa dan prodiksion sa, mwa, zis DJ. Non, li fer zis sa travay la, parski sa mem so travay, anfet. Wi. Li zwe boukou maryaz, aniverser, boukou evennman. Se sa mem so travay a plin tan. Se sa mem so travay, to konpran. Mwa, mo travay, se mo fer lamizik prodiksion, mo ena mo studio, mo fer lamizik. Sa mo travay ki mo fer. Me li so travay, se DJ dan boukou evennman mem. Tou evennman, se sa mem so travay. Sa mem so travay, wi, wi. Me nou toulede, nou fer lamizik mem. Wi. Savedir, nou kapav dir ki finalman, nou ariv enn staz kot, kouma dir, nou fer lamizik enn profesion, li fezab. Wi, li fezab, wi, li fezab. Pou boukou dimoun, li ti kapav fezab osi, me kapav zot pa konn sime ki bizin pase pou fer li vremem rantab pou zot. Wi. Kapav, to konpran, me nou, nou resi trouv formil ki bizin pou kapav fer lamizik la e nou pe kapav viv ek lamizik la. Enn formil ki kapav partaze, to panse? Wi, mo panse. Li depan, to kone, tou dimoun pa parey osi. To bizin enn dimoun, to kone, to bizin leve, to bizin met enn story lor Instagram, enn story lor Facebook. Toulezour to bizin fer sa. To bizin kapav koz avek to bann dimoun ki swiv twa, to bann followers ki to ena, to bizin kapav fer zot kontan, ki zot pe anvi, et cetera, lot, lot. Me pa tou dimoun ki gagn fer sa. Pa tou dimoun ki gagn swiv sa. Swiv sa, wi. To konpran? Se problem. To bizin dir, "Fini fatige, sa ekoute, mwa." E pa pou mwa. Boukou dimoun ki bann, boukou artis, bann ansien, mem bann nouvo osi, kan mo dir zot, me to bizin fer enn de TikTok, lot post, e pa pou mwa. Kouma to dir pa pou twa la, la, be, al fer lot zafer. Parski marketing, enn zafer mari inportan. Non, zordi zour li koumsa. Evolision la, li pe vinn koumsa. To kontan, to pa kontan, to pa kapav fer enn lamizik, to kit li la, be li pou res la. Wi, to bizin market li. To bizin vann li. To konpran? To bizin kapav fer kiksoz pou fer dimoun kone to'nn fer sa la. Sinon, dimoun pa pou kone to'nn fer lamizik la. Si to pans koumadir enn mirak pe vini, pou pran lamizik la, pe distribie li partou pou twa, koumadir enn dimoun pe fer sa pou twa. Pe to res atann mem. To konpran? Si to mem, kouma mo dir twa, nou pena enn manager, nou pena nanye, se nou mem ki pe fer tou. Me ale, ale pou ena li, li pou vini li. To konpran? Parski ena bann artis ki dan Moris ki ena zot manager tou, hein. Me kan to dir manager, enn vre manager, mo dir twa, hein, savedir li konn so travay. Pa dir mwa enn manager ki li enn, pa kone, li pe fer enn lot travay dan lasemenn, apre dan wikenn, li vinn to manager. Boukou mo trouve koumsa. Be, li pa pou marse zame. Zame to pou vinn profesionel dan to karyer lamizik, to konpran? To bizin kapav vremem enn dimoun ki'nn etidie dan sa domenn ki apel vremem enn manager pou enn artis la, parski enn gro travay sa. Ena boukou zafer pou servi pou to kapav fer enn manager pou enn artis, to konpran? Ena boukou aprann, ena boukou zafer, parski enn artis, enn sinp artis, zordi li pe kapav zwe mari boukou festival dan lemond antie. Bann festival ki bien ser, kapav to pa pou konn bann festival la parski li pa koni terib, me selman enn manager so travay se fer so artis roule. To konpran? Samem sa, samem travay la. Be, mwa, mo'nn trouv sa dan boukou pei, parski mo ena boukou kamarad ki deor, ena boukou kamarad artis, ki bann artis ki pa vreman koni mari boukou, zot pena sa kantite views ki nou ena la, zot pena sa kantite followers ki nou ena la, me selman zot pe roule atraver lemond. Zot pe vwayaze preske tou le semenn. Sa, zot ena enn bon manager ki pe... Wi, me se sa travay enn manager fer. To konpran? Me malerezman, nou, nou pa ankor, mo pa dir pou vini selman, mo... Kapav osi, nou pena bann dimoun osi kalifie pou fer li. Wi, be mo panse, get kouma... Parski nou koz manager, me koz bann koneksion ki bizin fer la. Kan nou pena bann dimoun ki konn fer li ase dan Moris. Aster manager la, li kapav enn community manager, anmemtan li kapav pe zer to rezo. Se kan pe zer to rezo, bizin kone ki pe fer. To konpran? Bizin kone, savedir dimoun la pe swiv twa. Kifer dimoun la pe swiv twa? Li pe swiv twa akoz li kontan to linz ki to mete, li kontan lamizik ki to fer, li kontan to stil de vi, li kontan manier ki to lavi ete, to lavi, to ena enn ta loto, to ena enn ta plas, enn ta location, to ena kanpman, to ena bato, to ena sato, to ena tousala, be dimoun la kapav dir, mo inpresione par sa figir la, mwa. Mo inpresione par li, manier ki li viv, sa osi. Me lerla ki arive, to bizin market sa, to bizin kone kouma to fer zafer la, be si to mem to artis, to mem to music producer, to mem to pou fer tou, be pa pou fasil, to konpran. Anfin, pou enn koumansman, mo panse li kapav ariv enn demaraz, li bon, me kan zafer la pe vinn boukou kote, to demare, to ena 100 followers, twa. Be kan inn ariv 1 milion followers, kan to konpran ki arive la. Li vinn koumsa, evolision la, li koumsa, be. Selman seki bon, ena enn levolision. Nou pa kapav dir non. Non. Zafer la pe arive. Vini. Be gras a bann dimoun kouma nou mem, kouma to mem, to fer nou kone bann zafer YouTube, tousala. Kapav gagn bann zafer award, tousala lor YouTube, bann zafer, to konpran la, sa nou pa kone, bann zafer ki vremem pa ti kone avan. Pa ti kone. Pa ti kone. La, ti pe dekouver, be. Tan mo trouve to gagn sa, mo dir, be, si nou kapav gagn sa, nou osi, to konpran la, be. Li posib, kouma dir. Savedir, li pe vini. Li pe vini, to konpran, li pe vini. Tigit, tigit, nou pa pe kapav fer li vinn enn sel kou normalman, me artis koumans gagn so valer. Koumanse. E mo espere ki enn zour, kouma dir, bann la koumans idantifie kouma enn vre profesion. Li vinn enn vre profesion, kote kouma, wi, parski vremem, parski li enn domenn ki amenn kas boukou. Boukou. Boukou kas. Si to get bien, konser tou le semenn. Wi, evenmansiel, sem roulman, evenmansiel, boukou, se roulman kas boukou, to konpran. E pa zis sa, kouma mo dir twa, nou pe market nou pei mem. Nou pe kapav fer dimoun trouve. Boukou dimoun vini akoz bann festival ki ena dan Moris. Wi, wi. Boukou dimoun vini akoz lamizik. To kone konbien dimoun vinn get mwa pou lamizik? Mo dir, mo pas dan Moris, be, ti anvi zwenn twa. Zwenn twa, wi. Boukou, hein, mari boukou. Kouma ta boukou, boukou gran artis, mo'nn zwenn boukou gro, gro artis, mwa. Isi, kan zot vini, nou zwenn. To konpran? Me zot kontan, zot trouve, zot pou rapel Moris, zot pou rapel Lil Moris, to konpran? Gras a mwa, gras a twa, gras a bann lezot artis, zot pou rapel sa Lil Moris la. Me mo panse ki li gran tan ki bann institision konserne, kouma dir, zot pran enpe plis o serye, kouma bann artis ki pe vremem, wi, inn ariv ler pou vremem pran enpe plis o serye, mo panse, parski lamizik, vremem, dan lezot pei, se bann zafer ki on top dan zot program mem, to konpran? E ti pou mari serye si, kouma dir, gouvernman morisien mem, kouma dir, li pran bann artis vremem o serye. Kouma dir, artis, enn vre artis, hein. Wi, wi, wi. Si ou pe ester, ou pe al koumans fer sante, badine, badine, pou zour Moris, pa ki zafer la, gaspiyaz, to konpran? Me si, parski ena boukou ki pe aplike vremem, wi, ena boukou ki pe vremem fer vre lamizik, bon lamizik, ki pe zwe mari boukou plas dan lemond, hein. Wi, boukou, boukou festival, to ena bann Morisien ki pe zwe zordi. Konpran? Me gouvernman bizin rod sa bann zafer la, li bizin trouve ki vremem lamizik ena enn gran valer pou pei la, to konpran? Inportan sa osi. Bien inportan. Non? Sinon, konbien minit nou ariv laba? Check enn kout. Parski nou, si nou pou koze, nou, hein? 9, 20, 29 minit. Wi, petet ou koupe bann zafer ki pa tro inportan. Bon, si ena pou koze, mo panse nou ena mari boukou pou koze. Wi, wi, wi. Me pou enn epizod, nou koz mari boukou, nou koz bann zafer ki bien inportan, bann zafer inportan. Wi. Ena ankor, me nou Ena ankor, me prosenn epizod, nou Bon. Me seki inportan osi, bann dimoun, bann zenn, sirtou ki pe get sa, zot pou kone si zot pasione par lamizik, zot pou kone ki zot kapav, zordi, ena enn sime. Ena enn sime. Ena enn sime. Zot kapav fer vinn enn profesion. Se sa ki pli inportan. Parski nou pa kapav dir enn artis ki, kasi inportan, nou kone. Wi. Me zordi, nou kapav dir si to ena enn pasion pou lamizik, to kapav fer to profesion, to kapav viv. Sa pa dir mwa, to koumans zordi, to pe anvi, kouma dir, sa se enn zafer ki terib demin, to konpran la. Sa se enn zafer ki bien inportan. E pa zordi pou demin. Ena boukou lane travay. Ena boukou travay kado bizin fer. Kado osi, apre, to bizin aprann boukou osi. Aprann boukou. Li parey kouma, res aprann, res aprann. Wi, li parey dan ninport ki domenn, non, si to anvi vinn enn dokter, to pou kontign aprann pou to vinn enn bon dokter. Me li parey, lamizik li osi parey. Si to anvi vinn enn bon music producer, to bizin kontign aprann lanwit, lizour, pa dormi. Fer sakrifis. Boukou sakrifis, tou zafer. Si to anvi vinn enn bon dan seki to pe fer, ena boukou sakrifis. Ena boukou, me kouma nou dir, kouma lontan, boukou dimoun ti pe dekouraz bann zanfan, ti pe dir, "E, to fer lamizik la, to pa pou gagn nanye, to pa pou reysi, la, to bizin al fer enn lot travay." Me zordi, mwa, mo kapav dir zot ki to fer lamizik, ena enn sime ki to kapav vinn enn mari dimoun, to kapav vinn enn boukou plis ki lezot dimoun ki to pe dir bann gran, gran dimoun, be lamizik zordi, si to get enn dimoun ki'nn fer lamizik deor, mem Moris mem, hein, li kapav vinn ena pli boukou kas ki enn dimoun ki'nn travay dokter tout long so lavi. To konpran mo dir twa? Ki'nn travay avoka tout long so lavi. Zordi, enn dimoun ki fer lamizik, li kapav ena 10 fwa plis kas ki sa bann dimoun la. To konpran? Swa lamizik ki li'nn fer. To konpran? Me savedir, be, si enn zenn pe anvi fer lamizik, be, mo dir fonse, fonse, persevere. Wi, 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 parski vremem, ena kiksoz a gagne ladan. To konpran? Ena kiksoz a gagne. Sirtou aster, kouma pe pran, pe demare bien, se lasans, aster la, kouma dir, wi, wi. Fini rantre. Pena bel difikilte kouma avan la, la. La, zot pe gagn, la, ena platform TikTok, lot market, tou. To pou kapav fer li kouma bizin, selman to bizin net konn sime ki bizin pase la, se tou. Wi, wi. Parski zot fer bann erer, zot aprann par zot erer. Wi, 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 me selman ki to bann dimoun kouma mwa, bann lezot music producer ki ena dan Moris, be zot finn trouv bann lexanp la, la. Zot finn gagn, zot gagn swiv. Zot gagn swiv. Wi, zot gagn swiv, me zot pou reysi, sir. Mari serye, mari serye. Sinon, bro, nou fini lemision ek mo rezilta. Mersi boukou, ti enn mari plezir. Ozordi, nou konn nou kamarad, mo panse, nou zwenn par la, par la, me zame nou resi gagn enn dialog ase, enn dialog serye. Me zordi, nou asize, nou koze, nou konn sakenn enpe plis. Inportan, to konn enpe kiksoz an plis, tou. Biensir, boukou zafer, boukou zafer. E mo panse boukou tou dimoun ki pe gete, zot pou kapav konn sa. Donk, mersi boukou pou to partaz. Mersi to mem. Se pa dernie fwa ki to vini, biensir. Non, mo ena enn ta fwa ankor. Enn ta fwa ankor pou vini, biensir, laport ouver. Si ena kiksoz, si to signale, mwa, si to fini konn sime, aster pa perdi. Vwala, korek la. Donk, mersi boukou, bro. Mersi to mem. E pa bliye, like, comment, share, subscribe. Peace.